xong xe rương nắng tầm và nắng sắn ấy lấy dương xong trong chuẩn nghiệp chun bằng ôn chun rùm chiết rương nông sọc mai đấy bắt đầu rương nghĩa tờ lọc bà rương nông sọc mai đấy cứ trong chun qua đồng biên thá vì chỉ thò mà đá ni trong chân nằm ni mùi ni mùi chỗ đó khai bà mùi khai bà khai bà bấy nó kì miên riêng chóm chỉ bằng cách cả nạc cầm mà thì ca chùm rọc mùi đồng bây cầm nọt bà khai rồi bó cầm mà có cách đề lời ní ta vì miền hướng ấy là nạc ca COVID hay nó liệt miền hướng về phía xa ca đầm láng bạc khai cầm mà có tiền ok chẳng có bay dương thở đăng phòng xong sẵn đáp đôi tỏ tờ tôi chắc khi chân chỉ tì cửa rục các xung ca nghiên năng bật đầu bằng đá vì chỉ vẽ chung lầm năng bị cao vị phía này ca cho cha bạc chân hút áp bạc bạc mà phát vì dân áp hoàn cắt đề năng sẽ bạc chứng xâm rạp chung năng bị bọn mà phải mùi đi bà dùng tâm thì cái đây chung lầm năng rồi bỏ cửa xung ca nghiên năng bật đầu bằng đá vì chỉ vẽ đã bắt đăng bà đầy mình phải xin nhu tự bàn được ngay thì đọc khai mỹ thuật nà chung năng bị bọn mà phải กระทรวงการเงินนั้นบันดาลบรรดาวิชีวะในทางไอติดับใครมีทุนนายชนะปีปอมมาภัยบ้านเจงสิกระไดจุดดำนั้นปีการวิพีในการจอจาประชนุลอปปปรามาภายในเวียนพรกัดได้นั่งผลสบายจึงสำหรับชนะปีปอมมาภัยมวยในบยงตามสิกระไดจุดดำนั้นได้บรรดาปอดเมฟเรสนิวตะตุบันยงตามฉบับสิกระไดปีประชนุลอปปปรามาได้ตระบามประกาศอัยประประได้ประริจกรมจากทางไอติประมวยไข่กระดาษชนะปีปอนดับรำใบกระทรวงการเงินบ้านจุนดาสาธารณชนกรรมกรในโยชน์ในโยชั่ว นังองค์การวิจัยชีวะอัมพีการวิพีในการจอจาประชนุลอปปปรามาภายในเวียนพรกัดเด้นังผลสบายจึงสำหรับชนะปีปอมาภัยมวยจำนวนใบจำนวนอรุณมีมวยการวิพีซาประชนุลอปปปรามาสำหรับชนะปีปอมาภัยมวยตระอนุวัตตามประตันด้วยต่อเติมกำนัดยกไฮกับกระดาษชนะปีปอมาภัยจะการจับประดามวิพีซาประชนุลอปปปรามาเจริญและขณะปฏิคโนงระบบเพกีนิมวยนิมวยกำนัดยกไฮเสียหาชนะปีปอมาภัยจะการจับประดามวิพีซาประชนุลอปปปรามาเจริญและขณะทเวพี กำนัดยกไฮกัญญาชนะปีปอมาภัยบากัยประชุมกรมประสาเจียประชนุลอปปปรามะดับใบสำหรับประชนุลอปปปรามะภายในเวียนพรกัดได้นังผลสบายจึงสำหรับชนะปีปอมาภัยมวยกำนัดยกทั้งไอติมวยไข่มกราชนะปีปอมาภัยมวยจะกับประชัยโจเจทอร์เมนเมียประชนุลอปปปรามะปีกรุเพกีแต่งอ้อเตร์ปราประตันในเพลกาสลบฉบับนังกาสลายเชียวบาวิชิสัตโดยยงเลือแหลกคันวินิชัยบาวสังคมสถานเพียบกรุสัยอัตราอเต นังเมียนกาจมไนในขนมการุ่นนั้นนังแหลกขณะวินิจฉัยแบบเศรษฐกิจคือผลิตภาพเพียบประกอบประแจงระบบประเทศสถานภาพตีปสาการเงียดนังกำลังจมไนระบบวิสัยโดยเมียนกำหนดขนมเมตตาพรำในฉบับสไลปีประชนุลอปปปรามะก็โดยเชียบบรรทอนเพียบไกรกรอดับใบเทวจมูลธาในขนมการเปรียบสารสำหรับสำรวจประเทศขนมนังตัวบานโกจมห่อรวมมวยใบกระเพกีแต่งอัตรอนวัตตามการนายน้อมนังวิเทนการระบบกระทรวงสุขภาพบาลนังกรมการประชุมระบบขลุ่นดับใบจรวม ตบสกัดกับอเมริกาฉลองนังเรียกได้ในชมือโควิดดับประบุนขนมประเทศกัมพูชีโอเคบางที่คือจีกันประกาศระบบกระทรวงการเงินแต่ครั้งปีที่สมเชื่อกันมันได้จะมีประโยชน์ท้าอเมริกันชมบาร์บานล็อกคอนมวยชั่วโมงหาท้าขยมชั่วสั้นแต่พีพายแต่ขยมโฉดได้เตอร์พิน พินจบคอมเมนต์ระบบเวียเมย์นึกถึงนิดใดทีบ้านนึกสมดอกพินดึงจ่าวพองเมย์นึกถึงบ้านนึกกรอนแต่คอมเมนต์ตัดบ้านอมเมย์ช่วยดอกพินรองเตียดคอมเมนต์ระบบขยมชั่วสั้นแต่เพียบแฮดไอ้บ้านจะขยมจำบัตรเตอร์บล็อก อาคารบุรีเจ้ามูลหายคือเวียยกชั่วสันติเพียบยกหมดได้อาคารเวียแต่เวียบานเปล่าเปล่าชั่วระบอบเวียนี่บางคนอ่ะกล่าวนะคือเวียเมียนเจตนายกชั่วสันติเพียบระบอบชีวิตขมายมวยต่างมุกต่างบ่มพลายเวียดาวเจมเรื่องมุกเวียเจติกตีออกนั่นสารนามวยดิ
xong bây tập ra mà sát của vị trí nhị dụ ra bàn tay khai của vị trí mình nơi đại tê sáng say tầm mình ăn nữ mà mình đọc phim nâng chành vô mình ông miên chết tà ná lọc cho bố với cháu lê ra ta chết tới chọc phim vỉa anh này nhát ơi anh bàn trâm tên côi mơ anh bộ anh nó đón rồi đón nó công chữ tơ chứ nhưng mà đang đón mấy chứ bộ ăn chè nè đón trên nơi mình định nơi là khơi như vậy chẳng trong chấm riết bom ôn thà à ti sen à so thay à so khmer nam sen cả đời ban anh là sao vậy anh nơi ai bệnh tranh mà tệ nơi tình bàn có bàn tay mân ạ nụ cru trong phố hà mối nâng nế à toàn tranh nhà mình nơi chọc pin nâng thật đại khuyên mình sẽ lời thật ok hỏi tại pin nít nơi tờ nơi lưu nơi lưu ạc răng comment thật đại ắt khơi miên pin mạch mày nè mày ai chấm mơ chấm ông ai mơ nè nè pin này nè nâng khổ ông kia nè nó chọp lên nó chọp mà chơi po ní lên nó ấy không tu sắp ông ấy nè mày ai bao tu sắp xây mà bầm khơi phải chị ông lọc bạch tới mày ai đòn chánh bà lớn bên nó chọp nhanh lên nâng bố à đánh chạy và chăng tiền lại xôm anh cùng dốc nẹ khá dốc ẩn cổ bọt nẹ khá dốc trong nẹ xa này hai chiếc nẹ khá dốc mô sắp tập và chia tập và tay lặng lặng dô mà đặt nó à khó nó bọc luôn nâng miên à môi tiết nâng miên à môi tiết dư mà đang thương mạch tế ớt đôi chìa mình khơi như vậy mình nãy vì ắt khơi việc cầm bắn được nóng ăn phục lại cho bà dương mà khơi dương lọc về chào tiền việc đại chúa mua hôn niêng cho ngài bỏng bà chỉ chúa mua ở bốc rồi bao sầm đanh vô làm tay tại mà đóng có bàn tay anh sợ hãi nè khơi ta cầm bắn được nóng phê bà khơi ta cầm bắn được nóng phê à, yên chập lên thả khơi tê à, cho nhóm nó ngồi mất màn chạy khơi mớ nếu chẳng ngang đâu đang bạc ta lấy khơi khơi bà ban chạy khơi hắn có khơi để cho ấy lời dừng sống chiên cho đò rướng là bó mạnh mạnh nhất cứ dương điệp rộp ở hỏi tè lợi đến dương chân dây bị rướng khi ông khơi phê khi ông mình chân này dây bị rướng to tăng cho môi năng phụ ở đây nha các mình không mang mà chúng luôn là không group CPP Vinh rồi bọc hành trăm sắp hóa lên dây thoáng tục ai bia có cô có cài và năng tới cho rướng bỏ bia nó rương khăn chăn sắp hóa rương lo sắp hia rương à na à nay cổng đồ bọc nê bia bà mà nẹ năng cứ ta ok ôn hao sẽ cam ai bùa anh cho anh mình to anh tê vì bố miên đã chặt tôm mà chuẩn luôn tha bong sờ ván cùng được bốn nghĩa mới chạy pru bong sờ ván cùng được bốn nghĩa rơ đồng thơ mó cục các bạn chạy dẫn bố chống miên group bọc chống đấy group chống sắt tầm lúc chặt chắc vì phía xa kìa có áo dự bò máu tha xong ai ăn phục ra cho bà dương đau từ mục công rồi bố nghiệm mơ sky cầm bách cầm bốc nơi tam thì chăm nó mà khám trường khao là bà dương bà ok đang tục ai về ta tam ta mai về tới chồng bà chóp bộ vía nắng vừa là khá nhau được ai chô chân yên chăng tục ai bị chăng ngon ta chọc ông phục ra xong chuẩn bị bong bóng chân rung chết ở bán chế rịp thà
như dây đó sẽ tròn ta sẽ văn đi ất miên chết tả ná bằng cát ông bộ phạch bằng thơ cách ca này vô bài bằng dô hẹt bằng dô phòl ốc ca bay cho năm cả lòng mà hỏi cứ dương khuyên chết tả ná bằng dô sạc cam và chân đồ bó cả nạc bạc căn ẩm nại tê ạ tê nạc bóng bó này dê đất mọc trọng cô đau đồ bó ông phục ra cứ miên chết tả ná trong phần dô hai phò trong cái tùm răng tư đó bóng bóng con không mùi đây chỉ nạc chưa à rèn gì đây chỉ nạc chưa à phụ bà chẳng rốt chào sọc cô đau rồi bác ta sẽ bán cư nơi ở nọc tê chứ môi cả nạp bạc và chia chân dây đòi tròn cứ ta sẽ bán ắt miên bê từ bình dưới từ bình rấn từ nại nô mây tế vì bố dương đăng thà quát trong quát ở rồi mua đôi chân tung dạng na cả đời tại trong bàn chọc ngay bọc chân nào cứ quát cung tay nâng tùm lẹ sở lật chân nào từ khăn nông và ọp chân nào tự bỏ cả nạp bạc chia chân tự đại lắm chân chân chăm bạch ấy từ rôi mọt cho mùi quát sẵn tối đất xong gì chẳng tu quát bạc cách rồi mua khá luôn đôi chân tung thử khắp ba mà khăn nông cả bắt giang na cả đời tại trong bệnh chọc quát nơi tự bỏ chân nào ơi cả nạp bạc chia chân đọc đại chân dương bạch khó lê ai cái phim chẳng ớt cho bắt bạch khóa tới phần răng cô chùm hô quát tới khai quát ai na nghĩa tới bó chân áo ôi cái nạc phát xe mẹ nê cho bắt miếng phê lê cô đai rồi bó ta sử dụng cứ trong phần dôn ái bóng phá ôn và chia chôn khóa mẹ đại miên nâng nê ca và chăng cho môi nâng riêng là thạp bị bảo ai quát nó dây ruộng nhằm bà biết thà phía diêm liêng bó khám áo ai mốc bà phê phía diêm xóm át bó bà phê ai mốc chỉ sọ nít chỉ cô đau được bó ấm rộng bài tại cả lòng màu nâng khơi miên khôi khôi mà chúng luôn với cổ bông đã đuôi mà nâng dây dòng bách bia đuôi án đuôi bôl có đuôi rưu mùi cổ bông đã thở khắp ba mà nhìn nhu có mà nâng em đang bị bông bà cạnh chẳng tam tạo việc cho ok, ở côn trời tại thay đi trong sông những dây rương chỉ trao đá vì chạy tôn tự nâng à ràng xì à lấy đi miên và chia phô rách nhưng mà chùm nuôn lục khôn và chôm nâng miên chỉ bó lòng tê lực rám tha xông cầm hai a nông bông xông cầm hai a mang xì ấy đôi chìa và thu đáy ở việc về trời hai ai thoáng chân bóng hai tha à ràng xì chẳng ai sạp anh à ràng xì hay nâng ả chân chẳng bọt nâng bọn phôn chân rùm chia tỏ khá đìa chia phí xe cứ bước ả đánh chắc ai bà chẳng chồng chăng thì dí chỉ rùm bọn phôn nâng bà phúc không ai bà chẳng chênh bì nà chá lòi nè nà chỉ nè bắt đầu mà rương bà chẳng chá lòi chồng chăng bán bà y mất nè chá lạc vầy chúi ơ dự bò bàn tạch mò cứ tranh bí bà phúc bà phúc không ai nơi ai kêu bà tê mên rư mùi gò mình mên tăng bí đám tì mò dương gò mình dùl dương gò mình dùl thả hai đứa mà rách ban chị anh rốt cho bà tê ni hơi hát ấy ban chị anh mà chẳng bắt đua lùm lùm bà tê ni tự quên nè vì tôi chỉ chắc ấy, men rừng mềm. Bởi anh cứ bơm rồi áo mà đang bà tê này hỏi. Ai sẽ ấp bơm bà tê này hỏi. Hát ấy ai chăng mà cốc cron ẩm nát lưu bà tê này tổ quỳnh. Ok. Ai lâu xong chăng ai bằng phố sắp đắp. Xong miên video mùi. Video lúc. Cứ phó chênh.
bị phê phơ ca rồi bỏ ả ràng xí tèm ở đó. Bọn phô đang sạp hỏi thà ả ràng xí, vì trong bán video trên bị sốc mẹ. Vì bỏ bùa là năng bằng chốc bằng chô, ôi bọn phô bỏ chia phô rạc mẹ nơi khốn sốc. Bằng cá chia video dùng sạch. Trò hô dùng. Bảo sân chìa miên thì nghĩa kia na từ rấp ô dọc đầy thư lý rưu tia sầm bái như là bỏ quạt. Mên đại tì, ní hơi chả đặt chẳng rãi là bỏ biết. Cứ vì trong bàn chẳng, hơi vì dốc từ phốc nông phết là bỏ biết. Có bản tay mà tôi lần thay ní, mong ní, dương ất miên ban khơi. Chìa clip video chạy sát đây na mùi. Đại kê prom thơ tam vì lòi, vì bố vì ất miên. Tất tập hiếp thật ổn được tì. Tại tôi chưa dạng nà. Sẽ cảm mà chôn là bỏ viên ở khổng bỏ tì. Có chứ liếc thơ chìa video bắt xong phía. Clay clay. Trên bí giọt bài tờ. Chúng có chẳng đăng đây thả tao miên bóng bóng đá sổ quạt ổn. Miên bỏ, miên sầy. Tư chìa sầy thăng ô thả quạt. Lũng bạc về tình yên ná được bình đi. Còn chết sạp ở hỏi. Xong sạp 200 dưỡng bị cha ra ná tầng ở khả nìa. Nì. Ông ca xa máy hôn sàn. Mình không bị ông ca xa máy Pol Pot bồn màn tì. Ông ca xa máy Pol Pot. Đó hốt chỉ vứt bố rớt phliêm phliêm tay mà đó. Tại ông ca xa máy hôn sàn. Đó hốt chỉ vô phiếp rũ nâng. Rồi bác bởi chìa bố rớt. Ôi sạp bọn tịch mà đón, bọn tịch mà đón. Chạy lưu ở đây ông ca mà thơ chữ ca, thơ sài nóng lắm về. Đó vì tình năng kì. Ở trong tay đế ta bị Covid ní về thao. Đôi chẳng lấy rồi rồi lấy bọn ông ca về ông bán tí. Nói một hai phí á. Hồi con thay ca rôn chạc. Môi ca sẽ nâu, môi ca phải đá mấy con. Nên ôi lùi màu bọn. Đó vì ở lâu ní con về trong thay ca. Tớ ở miền rừng ấy thôi. Bán lùi bọn. Là ông ca lên vài ngày ná kê mau thì mà ngay bị đo ngay nó thôi tình hình ngày tao mà đo ông ca phải lâu lắm mà tất mà đo khăn mà khai ai khăn băng kê nhóm nên băng ai băng kê rê phú ấy cô bị đau môn lần Covid nó cô sẽ bắt đầu bị thò màu là hồ đó bàn bằng bàn ấy tự má cả lượng muốn cả con thơ cá con bia cha ta ở đây đòi mà ao dựng bằng bom pháo chuẩn rùm chia tầng ở khnề lưu đại tề clip video này clip video này bàn tử à nẹt thọt nó cứ miên chết tận á dốc tất tập phép video này dốc tập sập sài à lấy dương bị nứt làm sa sắc xa khám xa rồi bỏ. Bởi chiếc bỏ rạch mà nẹ lì bằng tay. Khang đau. Nẹ thơ vơ à tha thị bài rồi bỏ à ràng gì. Vì bán à tha thị bài tha. Rịt rạch tha bị bà căm bởi chiếc bạch bọn đi. Miên vị thi xâm lạc bởi chiếc bỏ rạch khám ai đòi sần xâm. Khóc. Mình khóc ní ấy bí rồi bỏ bỏ tê. Bỏ bỏ kì sẽ lạc phìm. Lứa bằng phố nè. Vì ạ cọ bị hỏi ạ ràng gì. Hỏi anh mà phải đất rừng chân. Mà phải cao chỉ vì đồ chân. Lớn dương ớt phải cái thế thả lớn ok. Lúc ta nó còn gì dây rừng bật. Nói lúc ta. Ta là lớn đi. Ta sẽ bán xong bọ sài chung bằng phố đôi tỏ tờ. Cót bán thì dây thả. Mà tất rưu bia tất ông ca để cột bà đi. Cột bà bia ông ca đi. Cứ xâm đáy từ lớn. Từ nơi kia. Micro rành và thổi xảy xếng cột bà bia ông ca. Tu chia rõ tha bị ba là bò dương. Là nước mà nước tu tiên bà tê. Kì lên bà bia ông ca năng thả hơi. Vì bố bị chuẩn cái nế tư. Năng ca trở lõm thả ông ca năng chia rõ bò rớt. Đôi xa mẹ bột. Còn nơi tại Prapraq phía xa ông ca ở đây, nít cứ chia rồi biếp nai nôm rồi bỏ kê thi. Và chia bỏ rắc mai tu trang bỏ tê kì lên phở ở hai biển đông ô. Tại vì nơi tại Prapraq. Mùi. Tiếp bì,
lúc ta mà nhạc đi còn sai thà kê bỏ tia bẩm đo quát kê bỏ tia ca pra quát mùi khai ai mà đón từ bị đòn nè hai ở lời đi còn để dây thang mùi khai hai đại quát mình bán xóm ca pra kê sọc tì vô lấy bọn phổn mùi khai tao hỏi tại quát cầm phung ta ăn cúi nó không chết là bọn quát men rư men chẳng bán đây thằng mạnh lúc ta lúc ta đại tranh clip video đi lúc ta bị cha là nát luôn ai mở tờ ban sạc đây thả mạch ban sạc đây thả ắt toàn miên là nà kê tờ rớp ô dọc cha sầm bánh như rồi bỏ lục ta thì mên đại tì hả à đang gì hãy anh cũng là ngôn phê vậy anh thì vô clip video chân vô một phút hãy anh kết thả chùm lanh mẹ nè ta ở đây chùm mũi ăn phục rách xong bình dô bằng ốn tờ chẳng thế nhỉ ngôi bình tiệt dương ban lưu giang cho ban nâng trở chuyện lục ta mà nhận đi quạt ban tổ tu squat thả cá bị con quạt nơi thơ ca khnông ca xí đồ khnông rôm chắc cứ cua xa quạt miên chi và hiệp thủ thiệt lưu đã ăn chẳng bàn này thả mày cá đau bố ai nom kia bầm phó thả bằng chung câu bằng chung trai tôi vừa trong cảnh chắc kì hơi cro lòng bạc về tình nhiên nè si mình khóc si mình khoản thế ngộp ở hơi tại ngày đi lục ta anh bay trên dây thà cả đầm nè còn giấy không quát á còn thà cả đầm miên câu thưa ca rôm chắc miên câu thưa ca không ca xin nô chi về phim quát thu thì chi về phim quát ai đọc sai ở đây nha ca phê đó sấy bẩm nói từ nia kia ấy ban giang giang sủa là lâu bạc đó lái đó covid chẳng nè men ắt bảy bật men ắt lục ta đại chia sẻ mấy cái luôn sấy chỉ biết đồ không phải robot à đẹp gì sắp con bật to càng cái này mong phong đó con thân nó về lâu mới về cái bật lục cha rồi cái thầy cá nghe thằng cá thì nô trong ấy ở tới khi rồi mình bán xong bay ta mà hộp cho mấy phần trăm cá rồi ngày nó có giảm đó chỉ một kia phần trăm ngày đó mình đang rồi ấy mà mình đang rồi ấy chung cá thật cuốn tớ thật lọc khăn tớ bà bọn chân rùm chiếc chỉ tí cửa rục nâng chỉ tí xa này hà bọn ông mơ sầm liếp bằng phẹt là bọc quạt mơ khao mơ áo là bọc quạt mơ lùm nâu than là bọc quạt mơ tí thơ liếp bạc là bên phía là bọc quạt có sai tham mình đang thử ấy mình đang hổ ấy quạt đạch bá cho lâu em lấy đi bọn ông chui kết bạc là nà đây sai có quạt miền đây phun của quạt miền, ai lấy nước tiếng ở phúc tiếng côn mà chung khi này ở hỏi, hết đôi mà đây, còn bên cai và thô là ni đúc đâm độc, đâm là nôn, đâm ta lai, đâm là pơ, chung với tiếng năng tư, đâm sắp kia đây, bây giờ từ lũ nằm xa có bàn lươi dù mà tình có sáng áo gì đây, hồi chứ sẽ chẳng ca luôn mới cho bàn đom như thư à lời đi mua cầm lăng ơi mê đại thì cá sê co trong để dây cá bớt cá sê co đại kế thôi cá trầm trần kế ăn miên bạc canh từ lứa nên địa ca này dục bài nơi pin này kế cầm bông tại ò bông bông đang ò ở đây vậy anh ò na ban mình niêng ban là niêng vừa từ lọp mà vinh anh viêm sơ hết cho sẽ có lòng báo phở tại anh chắc anh hỏi anh nhà như vậy nhô thằng dây thằng tá bao chôn xài chôn xong cả đời xa tới câu này chạy nắng đòn kia là thư cá nữ hụ chắc ọc tử tạm ca xin nô tạm phô dân đi dự thác ọc tử anh lên đi mua cầm lăng hỏi thua xa này anh mua cầm lăng hỏi hết
ai nè ai mà thôi chẳng ta ai chiếm mà núp ở phía nào. Hả? Lúc ta chỉ thi cửa rục ơi. À ràng si à là ngông. Anh mơ nhạc đại thăng ngô rồi bỏ anh đi. Anh mơ tăng phi xâm liếp bằng phía. Cứ lồi nè. Mình xạ xong. Mình xạ xong thả quát chỉ nè ớt bài xì tê. Mơ xạ chim quát mà. Sắp bắt đầu. Và chắc tiên. Ai bà rô xây sẽ không lấy con. Lâu bà con rồi. Ông ấy càng nghe thấy tay chân sẽ không lấy tiền. À, mơ tao ở đây phó tật nắm. Cái lúc ạc cả thao. Rô lây nà tập bò. Lưu quát thương ngô ấy. Quát tha, phá lầm năm, có lũ ạc bán đây, có ta thọc nè. Lũ ẩm bán đi, lũ ẩm bán đi. Ok. Ba lục bong anh, phá lất, chia bằng lai, chia bằng ca, chia sơ bằng cô hơi. Vô từ lúc mình bàn đi. Túc trẻ trộm của xa luôn anh thơ. Có bàn đây. Miên ngọt bên nè. Kể anh mình giấy thờ hôm co chỗ sang ở bàn nè. À lâu chẳng con chẳng ơi đến nơi thơ ấy. Nơi thơ ấy. Đấy nơi tùm nê trong bên tia. Đốt xa mau ở chút. Hả? Ất cách đi, còn nếu cam mà co xong đông chỉ trơn, cách ca chỉ trơn. Mình mên đi chẳng ngộp chẳng tê, ở vì ngộp xa lá tư. Tại sao mơ tớ mẹ này à, đi cứ rương xong đây. Mau bị bố à chôn chẳng bật, bố à ràng si nâng việt lốp ở kia xong đây chẳng. Đó là việc khơn, việc thì ca xa thế là nặng, là bỏ cho vai khai bố sát. Việc còn đắc ca cho bậc căn tha sầm đầy ngay chân thờ cái này đó từ dương lên lên ca bất vi tha sầm đầy đó từ vi sầm đầy vi tha ca bất à lấy bây mất vô thả mạnh đắc ca ôn thai rồi bậc quạt trong kết tha ni cứ chỉ ca sầm đầy à nước bàn tầm thờ men rồi mới còn men đắc to mà tu chân mà không đi phần đau nha bà kết tao cho biết ông ca cơ thà đôi bà hai chứ chất tất tập bát tập bê rối nha lâu nha nâng nha ọt nghiêm chê vô kiếp nà môi bà chân mình chơi một rối chùm riêng xua bông bôn chân rùm chết đằng ọc đại bàn mộc vơ ca nghiên nơi bà tế thay nông môi rì dạp bê ni đời xa tay Covid 19 bàn thơ ở nhóm lẹ ca nghe nâng bạch bong lại nhóm bình miên là tập hiệp nhờ lùi từ ai câu nâng bà tế khmai đâm bây xong bòm nô thần nia kia tê xôn à, nếu mà chụp tiệt à lời nếu mình ai có hôm bẹ mạng đi chanh mò mà chụp tiệt mà rương tiệt này cót tha cót nơi bà tê thầy. Ấy lấy đau xa Covid, cót ạc miên ọc ca, rộp prạc rộp lưới, vô mò xóm, bòm nói cho nơi kia nơi sọc mại tì. Ok. Tào minh trong bàn tốt nè nà. Ấy lấy cho phô mục minh trong bàn tốt nè nà. Dương cua quả bay bằng tốt tới Covid. Rương ní cứ chia vị bắt ở bó sạc con lô. Mình xâm nang hơi nơi ban thẩm sọc thay. Bà sân chìa mình nghiệp nê xâm lăng mơ tơ ảm rịch. Mên thẩm ta Covid át bài xì và đắng ngay. Chào hà rồi. Anh lấy đi cứ chậm bắn rồi viên riêng. Hơi nâng một trầy nơi biết bên thuyết ảm rịch. Mình ở dốt là. Nơi thẩm thay bà nắng á, mình anh xâm nắng hơi nè. Nơi miên sạch cả phơ phơ bà nắng. Hãy lấy con mà xe chẳng.
hay là không phê chỉ là ba hàng gì sắp có bắt to thân nhiên kia bình chìa phê là nhóm phong rồi là đi liêng gọc liêng hơi càng nghe gọc miền thơ nhóm bằng miền lôi tê nhóm sông nào đâu thang thân nhiên kia đang ơ đời xa rung chạc nơi bà tê thay trở bật quê vừa ai cam mà có rung chạc miền càng nghe thơ sông ai thang ông ca mì ta cắt bằng thói ca prạc รอนักรอថ្ងៃនេះខាងធនធានគេទៅបងប្អូនមើលនេះគឺជាការសម្ដែងមួយតើនេះពិតជាការសម្ដែងដែរទេហេតុអីចេញវីដេអូមកសំពះអង្វរធនធានគេស្រុកខ្មែរទៅវិញដែលខ្លួននៅប្រទេសថៃឥឡូវស្រុកខ្មែរយើងបានមើលឃើញហើយថារាជរដ្ឋាភិបាលបានយកចិត្តទុកដាក់ណាស់ រដ្ឋាភិបាលពិសេសធនាគារជាតិបានចេញសេចក្តីណែនាំហើយថាក្នុងដំណាក់ការកូវីដនេះមិនអនុញ្ញាតឲ្យធនាគារឬមីក្រូហិរញ្ញវត្ថុណារឹបអូសទ្រព្យសម្បត្តិរបស់ប្រជាពលរដ្ឋក្នុងដំណាក់ការនេះទេមែនឬមិនមែនអត់មានទេឥឡូវនេះមកទល់នឹងម៉ោងនេះមកទល់នឹងពេលនេះក្នុងដំណាក់ការដែលយើងកំពុងតែជួបវិបត្តិកូវីដនេះជំងឺកូវីដ 19នេះជំងឺកូវីដ 19នេះអត់តានមានសំបីតែមួយករណីដែលធនាគារឬមីក្រូហិរញ្ញវត្ថុណារឹបអូសទ្រព្យសម្បត្តិរបស់ប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរក្រោមហេតុផលថាគាត់គ្មានការប្រាក់ឬគ្មានដើមសងបង់រំលោះដល់ធនាគារមែនឬមិនមែនឆ្លើយបើមែនប្រិយមិត្តខាងក្រៅប្រទេសអត់ដឹងកុំឆ្លើយអ្នកនៅក្នុងស្រុកមែនឬមិនមែនអត់តានមានទេបើមានសំបង្ហាញចេញមក ឲ្យវាច្បាស់មកនេះទី1ទី2បើគួកប3រឿងនេះជារឿងពិតមិនត្រូវលើកដៃសំពះអង្វររដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាទេក្នុងពេលដែលខ្លួនកំពុងតែនៅប្រទេសថៃក៏គួកប3សំពះអង្វរកឲ្យប្រយុទ្ធច័ន្ទឧចារឬក៏សំពះអង្វរកដោយរាជរដ្ឋាភិបាលប្រទេសថៃឯណោះទេ ដើម្បីជួយដល់បងប្អូនពីបងប្អូនកំពុងតែធ្វើការនៅក្នុងប្រទេសថៃមែនអត់ខ្ញុំនិយាយយ៉ាងត្រឹមត្រូវទេឯកភាពអត់ត្រូវអង្វរកទៅប្រយុទ្ធច័ន្ទឧចាត្រូវអង្វរកដល់ថៅកែថៃមេត្តាជួយរកការងារឲ្យខ្លួនធ្វើផងអានឹងបានវាត្រឹមត្រូវ ព្រោះឥឡូវគាត់និយាយមិញគាត់ថាគាត់កំពុងនៅប្រទេសថៃមែនដែរទេអញ្ចឹងអ្នកដែលធ្វើឲ្យបងប្អូនបាត់បង់ការងារធ្វើមិនសម្ដេចនយោបាយរដ្ឋាភិបាលហ៊ុនសែនណាគឺប្រយុទ្ធគឺប្រទេសថៃឲ្យធ្វើម៉េចឡើយទាំងកម្ពុជាទាំងថៃគឺទាំងអស់គ្នាលើពិភពលោកនេះណាណាមួយដូចខ្ញុំនិយាយអញ្ចឹងគឺថាវាលានេះគឺក្បាលអាណាសក់អាហ្នឹង មិនបានចង់គេងចំណេញសពរឿងវីដេអូអញ្ចឹងអញ្ចឹងឯងក៏ហក់អាណាបានឯងក៏ហក់ប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរអត់បានទេតាសវណ្ណសុំធ្វើការពន្យល់ជូនបងប្អូនរឿងប៉ុណ្ណឹងតើឯកភាពជាមួយតាសវណ្ណអត់ស្ដាប់គាត់បន្តទៅផ្ទះរាល់ខ្ញុំរាល់ថ្ងៃទីលុយរឹបអូសធ្វើឲ្យក្រុមគ្រួសារខ្ញុំមានការលំបាក ສົ່ງໃຫ້ທາງອົງການເມດຕາຊ່ວຍສົງເຄາະດອກຂ້ອຍພ້ອມຊ່ວຍກັດບັນທອຍການສັ່ງດອກຂ້ອຍພ້ອມລອດថ្ងៃນີ້ຂ້ອຍບໍ່ບາດນາຄືການເຮັດເຕີຈັ່ງເຕືອກໍໃສ່ບັນບານສະດາຍສາຕາເມຮູ້ໂຄວິດ 19ບໍ່ອ້າຍຄ້ອມຄູສາຂ້ອຍຈຸກການລົມບາດຈິດຄັ້ງລອດថ្ងៃນີ້ໂຕນໃນເຕືອກໂຄມີໃຫ້ຈ່າຍໄດ້ມີລຸຍຕໍາແຫຼະໃສ່ເຕືອກໃຫ້ໂຕນໃຫ້ທາງຊະນີເຕືອກໍມາຮັບອົມ ខ្ញុំសូមជម្រាបសួរដល់បងប្អូនជនរួមជាតិទាំងអស់ខ្ញុំសូមការនៅស្រុកថៃតាំងពីក្នុងកូវីដមកមានការងារធ្វើទេបែបខ្លួនខែនេះមានប្រាក់ខ្ញុំឲ្យខ្លួនទេមែនទេអង្គការមានប្រាក់ទម្លាក់ឲ្យមែនបងអង្គការសូមឲ្យអង្គការជួយងារពេលខ្ញុំផង
bong bong chân rôm chia tầng ọc này khơi thì nít chia video đã à rang si về dốc từ phốc nó không phê chỉ là bỏ vì rừng ta đại bạn đăng thì bà quật dốc clip video nè robot bỏ chia bỏ rạch khám ái đã rô nơi bà tê thái do mà thua chia cá chắc đầu ai nè na đại châu tờ tia sơn á ai vô khơi tham miền ca làm bác lặng nè chẳng on đi trong con tại trong bọ sai nằng trong bọ ạc ra nơi cùng đất đọc mai cọc bọ là bọ ạc đang xin tại bên nào